Ang inyo mabatian amo ang paglagting kang maso sa nagabaga nga salsalan sa landasan. Kag sa paghuyop kang hangin sa nagadabdab nga baga nagaasik ang aliparam. Dengan sa paglampus kang maso kang sangkapanday na porma ang mataram nga bagay. Ang pagpamanday isara sa mga kultura kag tradisyon nga aton ginpanubli sa aton mga kamalaman. Kag ang mga bagay nga mahuman parehas kang lantip, garab, wasay kag binangon makabulig sa adlaw-adlaw nga orubrahan. Sa banwa kang Sibalam, makita ang isara sa may mga barangay nga asa sa tulad may mga pamuluyo nga ang anda para nga buyan amo ang pagpamanday. Ang bungbongan dos amo ang mahambal nga isara sa mga dumaan nga pandayan sa Sibalam. Ang aran na kang bumbungan dos kauna ginatawag ng dara nga inlapaan. Ang lapaan ra daan na nga word nga anak nga atin lang nga lingwahe no nga karaya. Ang paghimo kang binangon digyan sa may bumbungan dos suno sana man nga ngaran nga inlapaan no tanda gid ang original particularly rigya sa may Sibalom sa paghimo ng mga blacksmithing. Halin sa barangay Side, kaimaw ang team kang istorya lokal gintabuk ang suba sakay sa balsa para makalambot sa amon pagkaatunan. Nangin kaimaw naman si Tatay Carlos Cepeda nga isara sa mga panday kag amo ang nag-imaw kanaman para malabot ang pandayan kang pamilya Alagos. Sa amon pagbisita kay Tatay George nga isara ka veterano nga panday, ana ginsaysay kanaman ang pamaagi kag kabuhi kang sangkapanday. Hambal na gani ang pagpamanday amo ang nagbuhi kananda. Ay ti ang pagpamanday ang amon tanaw ubra nga na ura man kami ti ubra nga lupa. Amo lang din man yan sa tikon hindi ka magmanday ura may konti pagkain. Ura magbitbulaan ka source nga pagkain nga ibabi nga ubrahon nga ano. Ura amo lang din amon pamanday natutukan. Anaman ginpakita ang ada mga garamitan sa pagpamanday kag hambal na gani bahal gid ang bulig kag kuryente nga mapadasig ang anda obra. Tana ang nagaobra kag nasari-sari nga mga garamitan sa balay. Dugang na pa nga mas mayad ang anda baligyaanay sa tulad tenged duro ang nagabakal. Sa pagpadayon kang anda para nga buhian kag tradisyon, nangin katimbang kag kaimaw ni Tatay George ang ana nga hinables nga ana man ginatudluan sa pagpamanday kag mahambal nga ana din nakabisado ang ginatawag nga pagpamanday. Kugol isi Ivan Alagos, fourth generation ka pandaya sa Bungbungan second si Balaman TV. Forge kami ka blades, utility blades, pang bukid, pang uma, kag pang export quality man nga blades press ka ano, dragon head, talibong. Bali, dya, ginukit dya, handmade. Ang ano na ka dya, purely Carabao horn gitana. Mga 2 weeks lang gina-forge. Brass ferrule, and guard. Tapos century old na ka siya nga may carvings. Ang nga scabbard. Ang nga blade, coil spring blade. Batot na sa ano, may bordara naman di sa ano, na-export naman dyan sa US, worldwide, basta makaya lang ka-shipment naman. Tungod sa anak kahugod sa pagpamanday, sa tulad mahambal ngang ana mga mahuman, manami kag pang-export quality, kay magluwas sa kalidad, manami pa kag may mga pinasahi nga disenyo. Si Tatay George ang isara sa mga simbolo kang kapisan kag determinasyon. Kag samtang may mga henerasyon parehas ni Ivan nga may katutom kag pagkapursigido nga magpadayon kang tradisyon kag paggamit ka mga bag-o nga ideya kag teknolohiya, ang pagpamanday sa Bungbungan dos magapadayon. Ako Jessica, kag kita ay liwat kita sa masunod nga mga istorya lokal.